Amigos, les recuerdo que tenemos un canal secundario llamado Oscar 137, enfocado en la naturaleza, el reino animal y medioambiental, tipos de transporte, específicamente trenes que suele haber aquí en esta ciudad, cerca o bien próximo del lugar donde salimos a pastorear a nuestra cabra mascota. Creamos y subimos contenido a este canal secundario principalmente en el formato short, que es un tipo de formato de corta duración de hasta 60 segundos de duración.